Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Salut d'ar tout! Emichañs e ya mat ganeoc'h peogwir ni amañ e plen an traoù en ul lestr. Ah bah, just a-walc'h, lod a lavar eo emañ ul lestr-spluj pe ul lestr-nij. Ha me 'm eus klevet lod all o lârout e oa heñvel ouzh ur voest-mir. Ah ya, gwir eo, tenn a ra kalzik d'ar voest-mir, met amañ d'an nebeutañ ni hon eus prenet cher ha n'on ket legumaj na pennoù sardin. Just a-walc'h. Poent eo selaou ar goulenn neuze. Demat Tudu, demat Erell, Awen eo ma anv, c'hwec'h bloaz on hag c'hoant 'm eus c'hoant 'm eus gouzout petra eo boestoù-mir. Trugarez Awen evit ar c'houlenn neuze. Ya, ar boestoù-mir. Servijout a reont neuze da virout ar boued, kuit dezho da ziamzeriañ re vuian, petamant da vreinañ re vuian. Ya, gwir eo, rak e-pad pell eo bet ur gwall gudenn mirout ar boued. Ha mab-den n'eus lakaet ijin evit kavout doareoù d'en ober. Ya, peogwir mareoù zo e korf ar bloaz ma ne c'heller ket produiñ pep tra 'benn ar fin. Gwir eo. Kollet e vije bet boued gwechall hag eostadoù a vije kollet abalamour d'ar gwallamzer pe d'ar sec'hor ivez. Setu oa poent bras kavout un diskoulm. Ya, hag unan deus an diskoulmoù a vez kavet eo neuze ar boestoù-mir. Hag e Breizh e vez graet an implij deus an dra-se. E Douarnenez da skouer e vez lakaet sardin e-barzh boestoù-mir pellik zo dija. Me gav dimp omp prest da vont eno neuze, da welet. Deomp dezhi! Ha setu amañ frouezh ha legumaj fresk bet kutuilhet n'eus ket pell zo. Met ma ne vezont ket debret buan a-walc'h e grogfont da louediñ ha da vreinañ evel ar re-se da skouer. Blaz fall vo gante ha ne vefont ket ken mat aze evit ar yec'hed. Setu evit talañ ouzh ar breinadur eo bet ijinet gant an dud doareoù liesseurt evit mirout ar boued e-pad pelloc'h amzer. Doareoù neuze e-giz ar sec'hadur dre sec'hiñ amañ welloc'h abrikez sec'h, dre vogediñ evit ar pesked, dre sallañ, dre c'hoalennañ evit ar charkuterezh da skouer, dre c'hwellañ al laezh evit ar fourmaj pe c'hoazh ar yaourtoù, dre goñfizañ pe dre sukrañ evit ar c'haotigell da skouer hag ivez dre skournañ evel-just. Ha just a-walc'h, ur c'hoñfizer eo en deus ijinet ar boestoù-mir. Aotrou Nicolas Appert e 1792. Komprenet en doa buan a-walc'h e oa moaien tommañ ar boued e-barzh boestoù, n'eo ket boestoù, met kentoc'h boutailh, ur voutailh serret mat, ha diwezhatoc'h eo deuet neuze bet ijinet ar voestoù-mir. Setu an apertadur a vez graet deus an dra-se. Hag ouzhpenn mirout ar boued e vir ar blaz ivez. E ya, rak pa vefe holenet, gwelet, mogedet, sukret pe c'hoazh sec'het, e cheñch ar blaz memestra. Ha padal, gant ar voest-mir, ne ra ket. E Breizh e vez lakaet e-barzh ar voestoù-mir pesked kentoc'h, n'eo ket gwir? Ya, gwir eo. E Douarnenez e vije kavet ur bern stalioù en-boestañ. Friturioù vije graet anezho. Hag e Douarnenez e vez lesanvet an dud ar pennoù sardin. Ez mat da gompren, 'meus aon. Mat, da'm soñj eo poent din mont. Leuskel an ac'hanout tu Ya, mat eo. Me zo vont d'ober ur friko amañ en ur sellet deus enseller panda. En abardaevezh antom-se e laouen-kenañ an enseller panda o soñjal mont d'ur sonadeg. A-greiz-holl e son ar pellgomz, ar polis eo. O kemenn ez eus bet sevenet ur gwall-daol. Hag ez eus ezhomm deus e skiant-prenañ. Ret eo d'an enseller panda mont diouzhtu-kaer d'ar skol-sonerezh, lec'h 'z eus c'hoarvezet ur gwalleur. Hag an enseller panda e-barzh e otocher a skeiñ diwar dizh a-dreuz-kêr etrezek lec'h an torfed. Ampoezonet eo bet ar soner jazz ki-douar, ken en deus kollet e vouezh ha ranket nullañ ar sonadeg. Amañ er sal emañ an ampoezoner. Setu ar reuzied, ar soner jazz ki-douar, kollet e vouezh gantañ dres pa oa oc'h evañ ur banne chug karotez. Ha setu bremañ ar suspeted. An aotrou Pig a lavar edo o reizhañ ar son e sal ar sonadeg da boent an taol. Lady Konikles, bet gwechall impresario ki-douar, oa deuet da reiñ paperioù dezhañ da sinañ, met n'eo ket bet en e logell, emezi. Ha neuze, al louarnez, na oar ket mui dres petra edo oc'h ober hag a zo trubuilhet bras gant ar pezh zo c'hoarvezet gant e soner muiañ-karet. Bremañ, taol evezh mat, evel an enseller panda, sell pizh ouzh an traoù ha kav an ditouroù a ziskuilh an ampoezoner. Evit doare emañ an diskoulm gant an enseller panda. Ha te, an ditouroù mat 'peus kavet? Ar roudenn pav-lapin war al leur hag ar paperioù losket evit ar soner jazz. Evit doare e toull alibi Lady Konikles. Ouzhpenn-se n'eo ket bet evit miret da sinañ e zorfed, rak gant ur banne chug-karotez e en em gavet klañv ki-douar. Lady Konikles eo an ampoezonerez. Fellout a rae dezhi lakaat nullañ ar sonadeg. Soagnet eo ar soner jazz e koulz hag harzet eo Lady Konikles. Deuet eo brav ganit. Met chom war evezh ha deus en-dro 'benn ar sizhun a zeu evit sikour an enseller panda en un enklask nevez. Hata, pera vo graet hiziv gant an dek biz? Ha ma vefe chaoket un evaj? Evit dont a-benn deus an draoù-ger-se e vo eomp dour, siros an Niagari, o gastelodenn, ur moull, ha neuze agar-agar. Fard ul litrad siros ha diskenn anezhañ ar gastelodenn. Taol agar-agar war-c'horre ha mesk mat. Goulenn gant an oadour lakaat an traoù da virviñ e-pad dek eilenn. Neuze e c'hallez skuilhañ an traoù er moull. Lez da yenañ, er yenerez ma kerez zoken. Prest eo. Ma troez ar moull ne ziver ket ar siros. Kaolennet eo. Lâret 'vez e gelekaet. Derc'hel 'ra ar siros stumm ar moull zoken. Dre berzh an agar-agar eo hon danvezenn c'hellekaus tennet eus bijin. En agar-agar zo molekul hir n'omp vesk gant ar molekul dour. Evit ma labourfe o ferzhioù gelekaus e ranker tommañ anezhe. En ur yenañ n'omp roll ar molekul kenetreze hag e talc'hont an dour sac'het. Kalz a rekipeoù a gustum implijout ar gelekadur. Evit ar c'hotigell eo ar pektin, dalc'het e-barzh had ar freuz ha dalvez da gelikaat. Evit fardañ madigoù peurliesañ eo ar gelatin a orin loenel. Diouzh ar c'hementad a c'helluzenn implijet e vo temz an traoù. Ma lakaez nebeut-kenañ a agar-agar 'vo gludek an traoù. Seul vuioc'h agar-agar a lakai, seul galetoc'h e vefont. Bremañ 'vo diskuliet dit ar mod da vardañ perlez. Leugn ur pod-gwer gant eoul ha lez anezhañ er yenerez 'pad un nebeud munutennoù. Da c'houde, mesk ur gramm agar-agar gant un hanter litrad evaj, an egari. Lak an traoù da virviñ 'pad dek eilenn ha tenn anezho diwar an tan. Leugn ur strinkell ha skarzh anezhe goustadik e doare d'ur beradennoù. Ouzh an eoul yen e chom ar berradennoù da gaoulediñ. Treiñ a reont da berlez ha gwez e strad ar pod. Dre zilañ an eoul e c'hallez tapout anezhe. A-raok tañva anezhe, ris anezho en dour. Setu treuzfurmet ganit da siros gwellañ e perlez frondus. Ac'hanta, n'eo ket diaezet fardañ madigoù. Ganit 'mañ an dorn bremañ. Ha setu-ni amañ bremañ e Douarnenez. Ul liamm kreñv he deus ar gêr-mañ gant ar sardin, hag abaoe pell. Dibaoe ar C'halian Romaned zoken. Deomp da welet du-hont. Amañ e Plomarc'h e weler poulloù a bep seurt. Ar re-se a servije da fardañ garum, un doare lipig priziet-kenañ en impalaeriezh roman a-bezh. Fardet e vije gant bouzelloù ha pennoù pesked temzet mat ha soubet e-barzh holen. Un teuzar, dreist-holl evit lein. E-kreiz an naontekvet kantved e oa bet savet ar friturioù. An hini gentañ a oa bet savet gant ar familh Chancerelle deus an Naoned. Ar c'hentañ hini savet er bed-holl zoken. Evit sardineta etre an triwec'hvet ha naontekvet kantved e vije bouetet sardin gant greun rogach. Fardet oa se gant uioù moruet hag ivez harenket sall. Nepell alese, er Porzh-Ru, e vije dilestret barrikennadoù rogach o tont eus Norvegia. Ken fonnus oa ar c'henwerzh etre Douarnenez ha Norvegia ken ma oa bet krouet ur c'hoñsuldi amañ zoken. Betek 30 uzin a oa amañ er memes tro. Dindan 50 vloaz oa deuet ouzhpenn 10,000 a dud da vevañ amañ ha da labourat e Douarnenez. Ur gwir Eldorado 'benn ar fin. Amañ, ouzh mogerioù ar fritur, ez eus 12 taolenn bet savet gant Charles Kerivel, ul livour deus ar vro. Diskouez a reont mat piv oa o labourat amañ. Merc'hed dreist-holl. Hag e-keit ma oa ar baotred war vor o labourat o pesketa e oa ar maouezed o labourat er fritur. Kempenn ar pesked, fritañ anezho ha renkañ anezho er boestoù-mir. Ur vicher start e oa. Alies e stagent gant al labour-se d'an oad a zaouzek vloaz. Merc'hed Douarnenez o doa gwad dindan o ivinoù. Ha ne oa ket gwad pesked hepken. E 1924 oa bet roet lañs gante da harz-labour ar pennoù-sardin evit bezañ paeet gwelloc'h. Ha me lâr deoc'h dalc'het mat o doa, betek an trec'h. Amañ eo ivez e oa bet anvet evit ar wech kentañ ur vaouez da guzulierez kêr, tra ma n'o doa ket ar gwir ar merc'hed da votiñ c'hoazh d'ar mare-se. Ha goût 'rit pe anv oa? Joséphine Penkalet. Eh ya! Trugarez, Erell. Neuze, penaos e ya en-dro mirerezh ar boued hag abalamour da beta eo a-bouez lakaat ar boued e-barzh boestoù-mir? Abalamour d'ar bakteri eo. Ar bakteri a zo mikroorganegoù, da lavarout eo traoù bev mikroskopek munut tout neuze. Ar gudenn dañjerus e c'hell bezañ evit ar yec'hed, evel al listeriaed hag ar salmonelled. Neuze, ar bakteri a gustum en em wennañ buan-tre, doublañ a reont bep hanter-eurvezh, da lavaret eo ur c'hresk eksponantel a reer deus an dra-se. Met ar bakteri a zo boudoù bev e-giz-domp-ni hag o deus ezhomm neuze da gaout elfennoù resis evit gellet kreskiñ ha neriñ. Neuze, amañ e weler neuze ur vakterienn. Evit liesaat he do ezhomm, da gentañ-penn, da gaout dour. Dour neuze, molekulenn an dour, H2O. Petra he do ezhomm da gaout c'hoazh? Dioksigen. An dioksigen a vo kavet en aer a zo tro-dro deomp, neuze molekulenn an dioksigen O2. Neuze, aer ha dour, an dra-se n'eo ket fall, met n'eo ket trawalc'h c'hoazh. E-giz deomp-ni o do ezhomm da gaout boued. Boued, evel-just, hag evit echuiñ, tommder. Met pas re a dommder, benn ar fin liesaat a ra ar bakteri etre pevar derez ha 60 derez. Neuze petra eo pal ar mirerezh? Ar pal a zo benn ar fin tennañ kuit unan pe meur a elfenn digant ar bakteri evit mirout outo da liesaat forzh pegement. Ur skouer, ma fell deoc'h. Gwelet a rit amañ ur voestad sardin. E-barzh zo bet lakaet eoul kuit d'an dioksigen pe d'an dour d'en em silañ e-barzh ar pesked. Da c'houde e vo serret ar golo ha tommet da ouzhpenn kant derez neuze evit bezañ sur da vezañ lazhet kement bakteri a vefe chomet e-barzh aperteet eo bet neuze. Ha goude-se n'eus ket ezhomm da ouzhpennañ danvez mirout e-mod-se e chomo yac'h ar boued e-barzh ar boestoù-se e-pad bloavezhioù ha bloavezhioù. Bamus eo! Emaomp bremañ e-barzh friturioù Chañserel e Douarnenez. War-dro 150 vloaz zo e vez fritet hag emgouestlet pesked amañ. Amañ 'vez lakaet 16 tonenn a sardin e-barzh boestoù-mir bemdez. Evel-just ne zeu ket an holl besked deus bet Douarnenez. Er meurvor Atlantel pe c'hoazh er mor kreizdouarel e vezont pesketet. Hirie an deiz e vez kaset al labour gant ar merc'hed dreist-holl, e-giz gwechall. E mod-se eo bet treuzkaset un doare labour hengounel a rummad da rummad. Bresk-kenañ eo ar sardin. Evit o gwareziñ eo ret labourat gant an daouarn. Da gentañ e vezont dibennet ha da c'houde divouzellet. Selomp. Goude-se e teu mare ar fritadur. Soubet 'vez ar sardin e-barzh eoul berv e-pad div pe deir vunutenn. Ha biskoazh eo bet graet mod-se. Deomp da dañva bremañ. Trugarez. Un teuzar. Goude-se e vez leuniet ar boestoù-mir, met un tamm kempenn memestra a-raok. Troc'het 'vez ar gouk hag al lost. Ha war-lerc'h e vez kaset ar boestoù-mir davet ur mekanik evit lakaat eoul olivez enni. Ur wech leuniet ar boestadoù e ranker serriñ anezho. Gwechall 'vije soudet anezho gant an dorn. Hiziv an deiz avat 'vez graet gant ur mekanik, ereniet int. Setu amañ ar boestadoù peurgloz. Prest int da vezañ kaset da vezañ apertaet. Da lâret eo kaset d'ar gaoter gloz hag a zo ur seurt forn ma fell deoc'h ha tommet int da gant pemp derez ha 60 e-pad un eurvezh. Mod-se 'vez lac'het an holl vakteri hag a zo e-barzh. Yenet e vezont ha goude e c'hellont bezañ debret. Salud dit, bugel ar c'hoajoù! Kredabl e plij dit mont da gistina, met daoust hag anaout a rez mat ar gwez kistin? Ar gwez kistin a zo e-touesk ar gwez a gaver ar muiañ er vro. Setu n'eus ket da vont pell da gavout unan, met dav sevel e selloù avat rak bras-kenañ e c'hellont bezañ. Kavet 'vez unan! Oh Seul ledanoc'h ar c'hef, seul goshoc'h ar wezenn gistin. Homañ zo ouzhpenn 200 vloaz marteze. Ha gouzout a rez emañ kosañ kistinenn Bro-Frañs er vro Vigoudenn? Hag ouzhpenn 1000 bloaz eo. Pa'z eus delioù war ar wezenn eo aes anaout anezhi. Sell! Hir-kenañ ha bras e c'hellan bezañ. Lufrus int, treset brav eo ar ritennoù ha dent a zo dezho. Gwelet 'vez dolgennoù war ar wezenn. An dolgenn eo ar golo-drein a zo tro-dro d'ar gistinenn. Talvezout a ra dezhi d'en em zifenn diouzh an anevaled p'emañ c'hoazh war ar wezenn. Hag en diskar-amzer, pa'z eo dare-mat, e kuita e neizhig dreinok da gouezhañ war an douar. E ya, rak ur c'hreunenn eo ar gistinenn, ha ma plantez anezhi e tiwano marteze e mod-se. Met gouzout a rez, da gaout ur c'hreunenn e ranker da gentañ kaout ur vleunienn, e ya. En nevezamzer e weler e-leizh a guchennoù a-zistribilh ouzh ar wezenn. Amañ e c'heller gwelet lod paseet. War ar memes kourenn e kaver bleunioù par ha bleunioù parez met ar re-mañ ne c'hellont ket ober ad asambles. Da gaout kistin e ranker kaout meur a wezenn gistin tost a-walc'h an eil ouzh eben. An avel a kas pollen ar bleunioù par betek bleunioù parez ur wezenn all hag ar re-mañ a gresko da zont da vezañ tolgennoù. Ha hop, un nebeud michoù goude, leun a gistin d'ober ur c'hofad ganto. Met dav dastum anezho buan a-raok ma vefent drebet gant ar preñved. Tu zo drebiñ anezho kriz pe poazh, pe c'hoazh ober yod ganto. Pa oan bihan e plije din ivez ober kurunennoù gant delioù kistin e mod-se. Lakaat a ran ur spilhenn koad e-giz-se. Hop. Kran, n'eo ket 'ta? Ale, ken ar sun a zeu evit an dijoladenn nevez. Ha setu me distro Ma. a sell tapez meus kaset dit en-dro boestado sardin. Ma tre ouzh taol No, neuze. dousik ganti meus ra. Ba, petra, teus ket c'hoant vefe digoret unan ganin? Geo me pas neus forzh pehini. Mais petra, n'int ket holl heñvel? Seul gosoc'h ar sardin, seul welloc'h an eo. Tamm e giz ar gwin ma fell deoc'h. Ya. Sell, amañ vez gwelet an deiziad em boesta. Ah, ya, ha skrivet eo ivez ar mod m'eo bet labouret. Amañ, gant an dorn, mat-tre. Gwir eo. Ha pezh zo mat ivez gant ar boestoù-se eo e c'heller adaozañ anezho. Mat-tre, ba, tout an dra-se a zo interesant-tre, dedennus-tre. Mas, michañs out bet plijet awen gant an abadenn, bet soñj memestra da zrebiñ legumaj fresk ur wech an amzer memestra, hein? Trugarez vras dit evit da c'houlenn ha kendalc'hit c'hwi ivez da gas deomp ho koulennoù war na petra 'ta at France TV pik fr. Ken ar sizhun a zeu evit dizoloadennoù nevez!